Ibá RNC News. Aijja 26 tarík Februari 2015, bicíbbaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 24 tarík Februari 2015 mongolbare Aikkafor Saikkifarar mazé Borma hókumotor boro boro afsar ókkol loiyóre uggúa zoruri miting óiye, zibár mazé néki Aikkafor boro boro Mok ókkol Borma hókumote dawot diyóre bicí hodún Mok ó ainné fúañti. E jinis sán Aikkafor Saikkifarar iskulor mazé boiçók óiye, ar Rohingya ókkol ó córik óiye éçe. Ab ejlas ibár mazé Arkanor wozire azom zibá néki Rakhain Pine Wanji Show Mo Mo U asé, íba házir óiye, Lawaka Uzimu zibá néki asé, íba házir óiye, ar Remongi zibá néki asé, fulicor boro, íba házir óiye. Ar foittó musolmanor farattí duizon duizon sórhana hísafe musolmanoré yó dhaikké. Yar baade Arkanor wozire azom Mo Mo U zibá néki asé, íbaye hoódde, tuáñra Arkanor mazé asóde musolman ól, tuáñra baár mullukor maincór hotá dóriyóre Rohingya Rohingya hoiyóre roiyó, tuáñra bicí duk foór, tuáñra háite loite duk foór, acá zaba goitté duk foór, daba wagaira loi duk foór, taalimottí mahárum zor, íin añára beggún dekír, tuáñrálla bóli añáráttu bicí fet furir. Hétolla tuáñra 1982-or kanun mutabek assé keéngorí félo, tuáñrár mamela honó ek sáit no ek sáit hól ói zaibógoi. Aró e hotá hoódde, tuáñrálla thaim aijjó foijjonto asé, tuáñra zodi ehón assé keéngoijjó de óile, tuáñrálla bóli becá-becí faida óibo. Aró e hotá hoódde, tuáñra zedún néki kemor mazé asó, tuáñra éçe aiyóre añára uggúa sáik goijjúm, tuáñra ekkán listí yalóti banai rakó de, 18 bosóror uore morot fuain hozon asé, maiyafuain hozon asé, ar 18 bosóror nise hodún asé, furafuri listí tuáñráttu añáráre yían diya foribó. Ar zar hañsé néki Borma hókumotor honó esbat asé, thóutha asé, hítararé añára nainganzá diyúm, ar zattú néki honó kisímma esbat nái, thóutha nái, hítararé añára ehón ehón kemor mazé rakíyum, hítarallá báfi zaiyum. Híyattor mazé uggúa añárar Rohingyar fua bútottú uggúa fuaye hoódde, janab añárar wozire azom sáb, añára óilande hókumotoré becá-becí ehétaram gorí, ar ain kanunoré maniyoré soloiyar bútore óilde añára koum iín. Añára ze honó uggúa fua feçor bútore táite lóti, dhaktoré sáik goré, yábba sáik goré, fua uwá maar feçottí foida óile mottor kakuisí maribálla yábba sáik goré. Endilla endilla hoto cót bar 2012 óite loi aijja foijjonto sáik gorí giyé goi, kintu ínor honó notija nái. Aññí hoóde onottú ekkán hotá zaintam sair, añáráre onorá sáik goríba hoódde, añárár nammán ki diba de, hón koum diba de? Háñ, zodi ki añárár asóli nam, añárár bafdadinna nam, Rohingya asóli nam hoiyóre zodi tuáñra añáráre sáik goródde óile, tuáñráre 1000 bar añára welcome goijjúm, cuzu goijjúm, añára aikkáippá thíyaiyé, híyottor mazé asé keén goijjúm añára. Háñ, zodi ki añárár bafdadinna nam yían añáráre nódode óile, añára yían asé keén goríbolla bóli toiyar nái. Eén zottú néki hoiyé, Arkanor wozire azom Wanji Show Mo Mo U hoódde, híinde tuáñráre Rohingya don mani añár golar mazé aññí fáñci donor hotá hoódde. Eén uggúa lofzó estemal goijjé. Allatalaye tar zubanottí zendilla neelaiyé, héndilla fáisala gorouk. Añárár hóbor doiyaye aró hoódde, fulicor boro zibá néki aiccé, íbaye hoódde, añára hoóddin gormentor eto boro boro ofisar ókkol aiccé, tuáñra añárár hotá nomanór, tuáñra baár mulluke hoódde, Rohingya hoói hoóire Rohingyar bát hoódde, hétolla tarár gín manór hotá, añárár gín nomanór. Honó kessú mamela óile, híyottor mazé añára tuáñráre kakui gorí nofaijjúm, sóoli nofaijjúm. Héndilla hodún lofzó estemal goijjé. Yárbaade immigretionor boro zibá néki asé, híbaye hoódde, tuáñra ze honó kiyóttu zodi ki tuáñrár bafdadinna eçé de híinor esbat zodi ki asé de óile, esbat íin zodi tuáñra pec goró, añára íin tahakik gorí saiyóre, tuáñráre añára nainganzá diya foredde íinoré nainganzá diyum, naingan proof diya foredde ítararé naingan proof diyum, ar hítararé ar hodúnor sáik gorí saiyóre aiyí, dhókuwa de sekhéngomma raká foredde óile añára rakíyum. E hotán hoiyóre negun cók goijjé.